de réir mar a bhédín an trúlú an blaisteach sa bharige, médíon na feibanna a bhína an saoil ná dúr ar fud a chuin. Tas na rónta is ceist báis nó beithí. Tá scéal sláinte na farige, le léamh sláinte na rónta. Ní bháin go gaithigh na hainmhithe seo chur suas le trúlú, ach tá buíl ná dúrthain dóibh leis, cosúla aimsir go scríb a scar na téanrón ón máthir. I dro dhearr a bhí deiridh fór, fuaireach tuairis go raibh éonrón i driblóid ar shráig Fort Marnog. Dí an éimi agus a cóileach i héalaí, Oibrithe Deonacha le heagraíocht tarthála na rón, measú nuair a gréitúirín, agus bhartíidir é thuirt leotho, th neascarí tarman na rón i gúnta le gorman. De chabhraigh eagraíocht tarthála na rón le haslánú 107 rón sa bbliain feithe. Dús bhí méid an seo chun chlár internachta, man agus meargata a dhéanamh ar fá 3 mí, ach tar éis ceapam seachtam fios gom bhí mé i ggéirí a bhád níos mó ama a an seo. Mar hit mé grá in arán agus an obair agus nar hagan mé isteach sa maidin agus feiceann mé ar aig beag timpeall mé tá sé arás. De bhaist éimi réalt ar an rón áirithe seo, agus tá cumáid sí cúntas físeán ar dhul chun réalt. Dús nar tháinig réalt isteach chuigeann, bhí sé 30 kg, so bhí sé anna beag anna taine agus bhí sé anna díhidráta. Nar a hagan aon rán isteach dúin chuirmid iad isteach chuig an ICU. Bhíonn tíirseach an domhan orthú agus tá muid a géirí an fuinmh ag teacht ar eisce gweithú. An céad rud a thugann muid dómh ná electrolyte, agus tá sé sin chun an fuinmh a thuirt dómh chuirmid glúcós isteach an freisin, agus thugann muid leis dómh. Rééis sé sin thugann muid rud ag an darbhanm an ré ísc dómh, agus úsáideann muid ísc scáilán. Tá sé sin chun iad á bheabhar anna tapaí. Tá sé a bhád níos mór agus níos bheabhar ántá a tháinig sé isteach dúin. Níos tá sé 50 kg. Tá lán don sé níach amháin ag ránach ag lán anmhithe a bhfuil mis sa farige agus i bailach lé tá sé an donna mar go bhfuil an cantar cógan óthach, agus tá an raibh ag daoine chuna fan amach ó an isce muna bhfuil daoine géirí do isteach a dtíon isce mar go bhfuil sé trúála. Lena rán níl an raibh sin acu, sin an áta bhfuil siad ina cónaí, nuair tá an isce trúáliú mar sin tá sé níos éasca chun iad áiltíín.